Antes de comenzar la historia, déjanos saber desde dónde estás viendo dejando un comentario abajo. Si disfrutas este video, no olvides darle like y suscribirte. Que tengas un día maravilloso. Disfruta la historia. La vida de Sophie Evans estuvo marcada por la tragedia y el desamor desde una edad temprana, moldeándola en la chica inocente pero de voluntad fuerte en la que se había convertido. A los 15 años, su mundo se derrumbó en un solo momento cuando sus padres murieron en un horrible accidente automovilístico. Todavía recordaba ese día con una claridad escalofriante, la manera en que el rostro del policía se tornó grave al tocar la puerta, los sollozos silenciosos de los vecinos y la aterradora certeza de que su vida nunca volvería a ser la misma. Sophie quedó sola en el mundo, vulnerable y rota, sin nadie en quien apoyarse excepto su tío y su tía, Robert y Margaret, quienes la acogieron de mala gana. Desde el principio, Sophie pudo sentir su resentimiento. La trataban como una carga en lugar de familia, recordándole constantemente la inconveniencia que representaba. Aunque Sophie era naturalmente dulce y bondadosa, su frialdad la hacía sentir como una extraña en su propia casa. Pasaba horas en su pequeña habitación, cepillando su largo cabello trenzado y mirando por la ventana, preguntándose cómo habría sido su vida si sus padres aún estuvieran vivos. Sophie creció hasta convertirse en una joven de una belleza deslumbrante. Su piel morena brillaba con un resplandor natural, sus ojos grandes y expresivos capaces de transmitir cada destello de emoción, enmarcados perfectamente por cejas gruesas y claras. Su belleza era innegable, pero se convirtió en una bendición y una maldición al mismo tiempo. Robert y Margaret veían su creciente atractivo no como un don, sino como una oportunidad, una herramienta que podían usar para asegurar su propio futuro financiero. Cuando Sophie cumplió 22 años, comenzaron los murmullos. Su tía y su tío hablaban en susurros por la noche, sus voces cargadas de codicia y cálculo. Sophie no entendió completamente lo que estaba sucediendo hasta que un día la sentaron en el comedor frío y poco iluminado con expresiones sombrías. Sophie, comenzó Robert, su tono desprovisto de calidez, hemos tomado una decisión por ti. Vas a casarte con James Harrington. El corazón de Sophie se detuvo a mitad de un latido, sus ojos grandes llenándose de terror. ¿Qué? Susurró, su voz apenas audible. James Harrington es un multimillonario, añadió Margaret con una sonrisa torcida. Ha aceptado casarse contigo a cambio de ayudarnos con algunos problemas financieros. El estómago de Sophie dio un vuelco violento. James Harrington, el nombre era bien conocido en la ciudad. Era un poderoso hombre de negocios de 50 años, temido y respetado por todos. Su fortuna se había construido con acuerdos comerciales implacables y su rostro había aparecido en innumerables revistas financieras. Pero más que eso, era mayor. Tenía más del doble de la edad de Sophie. La idea de ser obligada a casarse con un hombre mucho mayor que ella, alguien a quien no conocía y con quien nunca había hablado, la hizo sentir enferma. No, dijo Sophie, sacudiendo la cabeza con incredulidad. No pueden obligarme a hacer esto. Pero la expresión de Robert se endureció. Podemos, y lo hemos hecho, dijo fríamente. ¿Crees que hemos estado manteniéndote todos estos años por nada? Es hora de que devuelvas algo. El corazón de Sophie latía violentamente en su pecho, las lágrimas quemaban sus ojos. Por favor, suplicó, su voz quebrándose. No quiero esto. Es demasiado mayor para mí. No puedo. No puedo casarme con él. Pero la expresión de Margaret permaneció fría como la piedra. No tienes opción, dijo con una mueca. La boda es en 2 semanas. Sophie corrió a su habitación, desplomándose en la cama mientras los sollozos sacudían su cuerpo. Su mente corría, tratando de encontrar una salida, pero no había ninguna. Su tío y su tía tenían control total sobre su vida. Los días pasaron en una bruma de temor e impotencia. Sophie no podía comer ni dormir adecuadamente, su rostro, antes radiante, se volvió pálido y demacrado. Se sentía como una prisionera atrapada en un destino del que no podía escapar.
Imaginaba a James Harrington, lo imaginaba como un hombre frío y cruel que la trataría como una posesión en lugar de una persona. La idea de verse obligada a compartir una vida, una cama, con alguien mucho mayor que ella hacía que su pecho se apretara de miedo. El día de la boda, Sophie sintió que caminaba hacia su propia ejecución. Vestida con un impresionante vestido blanco que abrazaba su figura esbelta, parecía una diosa, pero por dentro se sentía como una cáscara vacía. Su cabello trenzado estaba peinado a la perfección, sus ojos grandes enmarcados por un maquillaje delicado, y aún así, todo lo que podía sentir era un vacío frío. Mientras caminaba por el pasillo, sosteniendo un ramo de rosas blancas, su mirada cayó sobre James Harrington de pie en el altar. Era innegablemente atractivo a pesar de su edad, su cabello oscuro peinado hacia atrás, su mandíbula fuerte definida bajo el traje a medida. Sus ojos azules eran tranquilos e indescifrables mientras se encontraban con los de ella. Las manos de Sophie temblaban mientras se acercaba a él. Las palabras del sacerdote eran un borrón. ¿Aceptas, Sophie Evans, a James Harrington como tu esposo? La boca de Sophie se sentía seca, sus labios temblaban mientras el peso del momento la aplastaba. Miró hacia su tío y su tía, de pie a un lado con expresiones de suficiencia. La habían vendido, habían intercambiado su inocencia y libertad por dinero. Su pecho se contrajo dolorosamente. Lentamente, sus ojos se alzaron hacia el rostro de James. Él la observaba con una intensidad tranquila, su mirada inquebrantable. Su garganta se cerró, y una sola lágrima rodó por su mejilla mientras susurraba, sí, acepto. La mano de James fue gentil al deslizar el anillo en su dedo. Un aplauso resonó entre los invitados, pero Sophie no sintió nada más que un peso que se hundía en su pecho. Cuando James se inclinó para besarla, sus labios rozaron suavemente su mejilla, deteniéndose solo un momento antes de retroceder. El corazón de Sophie latía violentamente, sus palmas sudaban mientras la mano de James descansaba ligeramente en su espalda mientras caminaban juntos por el pasillo. Ahora era la señora James Harrington, la esposa del multimillonario, un título que nunca quiso. La recepción fue un torbellino de sonrisas forzadas y felicitaciones. Sophie se sentó junto a James en la larga mesa, sus manos descansando rígidas en su regazo. James hablaba con los invitados con un encanto effortless, pero Sophie apenas escuchaba una palabra. Sus ojos permanecían bajos, su corazón latía con un temor silencioso mientras se daba cuenta de lo que la esperaba esa noche. Cuando la recepción terminó, James guió a Sophie hacia el coche que los esperaba para llevarlos a su mansión. El trayecto fue silencioso, la tensión entre ellos densa y palpable. La mente de Sophie corría mientras el coche se detenía frente a la gran finca, una mansión extensa rodeada de pilares de mármol y luces brillantes. James la ayudó a salir del coche, su mano cálida contra su cintura, pero el cuerpo de Sophie se tensó ante el contacto. Dentro de la casa, el personal de James los recibió con reverencias educadas antes de desaparecer. El corazón de Sophie latía violentamente mientras James la conducía hacia la gran escalera. Cada paso se sentía más pesado que el anterior. Al llegar al dormitorio principal, James abrió la puerta y la respiración de Sophie se detuvo. La habitación era lujosa, decorada en tonos de oro y crema, con una enorme cama tamaño king dominando el centro. Sophie se congeló en el umbral, sus ojos grandes llenándose de nuevas lágrimas mientras James entraba y se giraba hacia ella. «Entra», dijo suavemente. La garganta de Sophie se cerró mientras dudaba, su mente gritaba que corriera. Pero la mirada de James se suavizó. «Sophie, no tienes que tener miedo», dijo gentilmente. «No te haré daño». Los labios de Sophie se separaron en shock. No había esperado amabilidad. Lentamente, dio un paso dentro, su corazón latía mientras James cerraba la puerta detrás de ellos. Y en esa habitación silenciosa, por primera vez desde que sus padres murieron, Sophie comenzó a preguntarse si había más en James Harrington de lo que ella había imaginado. La mañana de la boda de Sophie se sintió como un funeral.
La suave luz del sol que se filtraba por las cortinas no hizo nada para aliviar el peso que aplastaba su pecho mientras se sentaba frente al gran tocador en su habitación, observando su reflejo con ojos vacíos. Su piel morena brillaba bajo el cuidadoso toque de la maquilladora, sus ojos grandes y expresivos enmarcados por un delineador aplicado delicadamente y sombra brillante, y sus labios llenos teñidos de un rosa suave. Su largo cabello trenzado había sido peinado en un intrincado recogido, decorado con perlas delicadas que brillaban bajo la luz. Parecía una visión, una novia de una belleza deslumbrante, pero por dentro se sentía como una prisionera caminando hacia su ejecución. Las manos temblorosas de Sophie descansaban en su regazo, aferrando el borde de la bata de seda que cubría su figura esbelta. Su pecho subía y bajaba con respiraciones cortas y llenas de pánico mientras el peso de lo que estaba por suceder se asentaba sobre ella como una niebla sofocante. Horas antes, Margaret había entrado en la habitación con una sonrisa fría y el vestido de novia colgado en su brazo. «Vístete», había ordenado Margaret. «Los invitados llegarán pronto». El corazón de Sophie había latido salvajemente mientras las palabras de su tía se hundían en ella. «Por favor, no me hagas hacer esto», había susurrado, su voz quebrándose. Pero los ojos de Margaret se habían vuelto afilados e implacables. «Ya está hecho, Sophie. No tienes opción». La finalidad de esas palabras había destrozado su esperanza restante, dejándola entumecida mientras la estilista nupcial deslizaba el vestido sobre su cabeza, alisando el delicado encaje y satén en su lugar. Ahora, mientras Sophie estaba sentada en la suite nupcial, sus manos temblando violentamente, su corazón le gritaba que corriera. Pero, ¿a dónde podría ir? No tenía familia, no tenía dinero, ni lugar donde esconderse del poderoso control de su tío y su tía. Un suave golpe en la puerta sacó a Sophie de sus pensamientos en espiral. «Es la hora», llamó una voz femenina desde el otro lado. El corazón de Sophie tartamudeó dolorosamente mientras la puerta se abría, revelando a Robert de pie en el pasillo, vestido con un traje negro impecable. Sus ojos fríos la recorrieron, y por un momento, un destello de aprobación cruzó su rostro. «Te ves aceptable», dijo rígidamente. La garganta de Sophie se cerró mientras se ponía de pie con piernas temblorosas, el peso del vestido pesado contra su cuerpo tembloroso. «Por favor», susurró de nuevo, sus ojos brillando con lágrimas. «Por favor, no me hagas hacer esto». La boca de Robert se curvó en una sonrisa torcida. «No nos hagas pasar vergüenza, Sophie. Nos lo debes». Con eso, se giró y le ofreció su brazo. El corazón de Sophie latía contra su caja torácica mientras deslizaba su brazo a través del suyo con reticencia. Sus rodillas se sentían débiles mientras Robert la guiaba por el pasillo, sus tacones resonando suavemente contra el suelo de mármol pulido. Las grandes puertas de la catedral se alzaban ante ella, custodiadas por imponentes arreglos florales de rosas blancas y lirios. La respiración de Sophie se detuvo dolorosamente mientras las pesadas puertas crujían al abrirse, revelando el vasto santuario lleno de filas de invitados elegantemente vestidos. Sus cabezas se giraron hacia ella al unísono, el murmullo silencioso de las voces cayendo en un silencio atónito mientras Sophie entraba al pasillo. Un suave jadeo recorrió la multitud. Ella sabía lo que estaban viendo, una joven y hermosa novia con ojos grandes y brillantes, su piel morena brillando bajo la suave luz de las velas, su larga cola de vestido arrastrándose detrás de ella como una cascada de seda blanca. La mirada de Sophie se alzó hacia el altar y su estómago se retorció violentamente. James Harrington estaba al final del pasillo, su figura alta y ancha proyectando una presencia poderosa bajo la perfección a medida de su traje negro. Su cabello oscuro estaba peinado hacia atrás desde su rostro esculpido. Sus ojos azules penetrantes se enfocaron intensamente en ella. Era atractivo, no había forma de negarlo. Pero había un borde innegable en él, una intensidad silenciosa que hacía que la piel de Sophie se erizara de inquietud. No sonrió mientras ella se acercaba. Su expresión permaneció compuesta, sus ojos oscuros y calculadores bajo la tenue iluminación.
Los pies de Sophie se sentían como plomo mientras Robert la guiaba por el pasillo, su corazón latiendo tan fuerte que resonaba en sus oídos. Cada paso la acercaba más a lo inevitable. Las lágrimas empañaban su visión mientras la voz solemne del sacerdote se alzaba sobre el silencio de la sala. Queridos, nos hemos reunido hoy aquí. La respiración de Sophie se detuvo dolorosamente mientras llegaba al altar, Robert soltando su mano mientras James extendía la suya. La mano de Sophie temblaba violentamente mientras los dedos largos y cálidos de James se cerraban alrededor de los suyos. Su agarre era sorprendentemente suave, pero no aliviaba el pánico aplastante que inundaba su pecho. ¿Aceptas, Sophie Evans, a James Harrington como tu esposo legítimo? La garganta de Sophie se cerró dolorosamente. Sus labios temblaban mientras las lágrimas corrían por sus mejillas. Di que no, gritaba su mente. Pero la mirada afilada de Robert quemaba desde el otro lado de la sala, su advertencia clara. Las rodillas de Sophie se doblaron bajo el peso del miedo y la impotencia mientras el sacerdote repetía la pregunta. La mirada de James permanecía firme, sus ojos azules observándola intensamente, pero no había presión en su agarre. Finalmente, los labios de Sophie se separaron, y una sola palabra escapó de su boca en un susurro roto: sí, acepto. Un murmullo silencioso se extendió por la sala mientras James deslizaba el anillo de diamantes en su dedo delicado. El corazón de Sophie se retorció dolorosamente mientras la mano de James rozaba la suya. Sus ojos se cerraron mientras la voz del sacerdote se alzaba nuevamente. Ahora puedes besar a la novia. La respiración de Sophie se detuvo mientras la mano de James se movía a su cintura, su toque ligero y cuidadoso. Se inclinó lentamente, y el corazón de Sophie latía salvajemente mientras sus labios rozaban suavemente su mejilla. El contacto apenas estaba ahí, fugaz e inesperadamente tierno, pero dejó un extraño calor a su paso. El aplauso de la multitud sonaba hueco en los oídos de Sophie mientras la mano de James se posaba suavemente en su espalda baja, guiándola hacia la salida. Sus rodillas temblaban mientras salían al aire fresco de la tarde, la suave brisa revolviendo los mechones de cabello que enmarcaban su rostro. Una elegante limusina negra esperaba en la acera. James abrió la puerta para ella, su mirada tranquila e inquebrantable mientras le ofrecía su mano. Sophie dudó, su corazón acelerado por el miedo y la incertidumbre, antes de deslizar su mano en la suya con reticencia. El trayecto a la finca de James fue silencioso, la tensión entre ellos densa y palpable. Sophie se sentó rígidamente a su lado, sus manos entrelazadas fuertemente en su regazo mientras sus ojos se dirigían hacia las luces de la ciudad que pasaban. Su pecho se apretaba dolorosamente mientras la limusina cruzaba las puertas de una finca extensa. La mansión era enorme, brillando bajo el suave resplandor de las luces exteriores. La mano de James descansaba ligeramente en su espalda mientras la guiaba hacia la puerta principal. El estómago de Sophie se contrajo violentamente mientras el mayordomo abría la puerta, guiándolos a través del gran vestíbulo de mármol. La mano de James se deslizó de su cintura mientras llegaban a la escalera. «Es tarde», dijo James en voz baja. «Deberías descansar». La respiración de Sophie tartamudeó. «Yo, no estoy lista», susurró. Los ojos de James se suavizaron mientras asentía. «Lo entiendo». Su mirada sostuvo la de ella por un largo momento antes de que se girara hacia las escaleras. El corazón de Sophie latía dolorosamente mientras James desaparecía por el pasillo, dejándola sola en el eco silencioso de la gran finca. Se hundió en el borde del sofá de cuero, sus manos temblando mientras las lágrimas empañaban su visión. Se había convertido en la esposa de James Harrington, pero en su corazón sentía que lo había perdido todo. Esa noche, el gran dormitorio se sentía frío y sofocante a pesar de su lujosa belleza. La enorme cama con dosel, cubiertas de suaves sábanas blancas y adornada con cojines de seda bordados, se alzaba como un recordatorio silencioso del matrimonio que Sophie nunca quiso. Sophie se sentó en el borde de la cama, su figura esbelta temblando mientras abrazaba sus rodillas contra su pecho, su respiración corta e irregular.
El candelabro dorado arriba proyectaba un brillo cálido sobre la habitación, pero no hacía nada para aliviar el miedo y la confusión que apretaban su pecho. Las paredes. Antes de comenzar la historia, déjanos saber desde dónde estás viendo dejando un comentario abajo. Si disfrutas este video, no olvides darle like y suscribirte. Que tengas un día maravilloso. Disfruta la historia. La vida de Sophie Evans estuvo marcada por la tragedia y el desamor desde una edad temprana, moldeándola en la chica inocente pero de voluntad fuerte en la que se había convertido. A los 15 años, su mundo se derrumbó en un solo momento cuando sus padres murieron en un horrible accidente automovilístico. Todavía recordaba ese día con una claridad escalofriante, la manera en que el rostro del policía se tornó grave al tocar la puerta, los sollozos silenciosos de los vecinos y la aterradora certeza de que su vida nunca volvería a ser la misma. Sophie quedó sola en el mundo, vulnerable y rota, sin nadie en quien apoyarse excepto su tío y su tía, Robert y Margaret, quienes la acogieron de mala gana. Desde el principio, Sophie pudo sentir su resentimiento. La trataban como una carga en lugar de familia, recordándole constantemente la inconveniencia que representaba. Aunque Sophie era naturalmente dulce y bondadosa, su frialdad la hacía sentir como una extraña en su propia casa. Pasaba horas en su pequeña habitación, cepillando su largo cabello trenzado y mirando por la ventana, preguntándose cómo habría sido su vida si sus padres aún estuvieran vivos. Sophie creció hasta convertirse en una joven de una belleza deslumbrante. Su piel morena brillaba con un resplandor natural, sus ojos grandes y expresivos capaces de transmitir cada destello de emoción, enmarcados perfectamente por cejas gruesas y claras. Su belleza era innegable, pero se convirtió en una bendición y una maldición al mismo tiempo. Robert y Margaret veían su creciente atractivo no como un don, sino como una oportunidad, una herramienta que podían usar para asegurar su propio futuro financiero. Cuando Sophie cumplió 22 años, comenzaron los murmullos. Su tía y su tío hablaban en susurros por la noche, sus voces cargadas de codicia y cálculo. Sophie no entendió completamente lo que estaba sucediendo hasta que un día la sentaron en el comedor frío y poco iluminado con expresiones sombrías. Sophie, comenzó Robert, su tono desprovisto de calidez, hemos tomado una decisión por ti. Vas a casarte con James Harrington. El corazón de Sophie se detuvo a mitad de un latido, sus ojos grandes llenándose de terror. ¿Qué? Susurró, su voz apenas audible. James Harrington es un multimillonario, añadió Margaret con una sonrisa torcida. Ha aceptado casarse contigo a cambio de ayudarnos con algunos problemas financieros. El estómago de Sophie dio un vuelco violento. James Harrington, el nombre era bien conocido en la ciudad. Era un poderoso hombre de negocios de 50 años, temido y respetado por todos. Su fortuna se había construido con acuerdos comerciales implacables y su rostro había aparecido en innumerables revistas financieras. Pero más que eso, era mayor. Tenía más del doble de la edad de Sophie. La idea de ser obligada a casarse con un hombre mucho mayor que ella, alguien a quien no conocía y con quien nunca había hablado, la hizo sentir enferma. No, dijo Sophie, sacudiendo la cabeza con incredulidad. No pueden obligarme a hacer esto. Pero la expresión de Robert se endureció. Podemos, y lo hemos hecho, dijo fríamente. ¿Crees que hemos estado manteniéndote todos estos años por nada? Es hora de que devuelvas algo. El corazón de Sophie latía violentamente en su pecho, las lágrimas quemaban sus ojos. Por favor, suplicó, su voz quebrándose. No quiero esto. Es demasiado mayor para mí. No puedo. No puedo casarme con él. Pero la expresión de Margaret permaneció fría como la piedra. No tienes opción, dijo con una mueca. La boda es en 2 semanas. Sophie corrió a su habitación, desplomándose en la cama mientras los sollozos sacudían su cuerpo. Su mente corría, tratando de encontrar una salida, pero no había ninguna. Su tío y su tía tenían control total sobre su vida. Los días pasaron en una bruma de temor e impotencia.
Sophie no podía comer ni dormir adecuadamente, su rostro, antes radiante, se volvió pálido y demacrado. Se sentía como una prisionera atrapada en un destino del que no podía escapar. Imaginaba a James Harrington, lo imaginaba como un hombre frío y cruel que la trataría como una posesión en lugar de una persona. La idea de verse obligada a compartir una vida, una cama, con alguien mucho mayor que ella hacía que su pecho se apretara de miedo. El día de la boda, Sophie sintió que caminaba hacia su propia ejecución. Vestida con un impresionante vestido blanco que abrazaba su figura esbelta, parecía una diosa, pero por dentro se sentía como una cáscara vacía. Su cabello trenzado estaba peinado a la perfección, sus ojos grandes enmarcados por un maquillaje delicado, y aún así, todo lo que podía sentir era un vacío frío. Mientras caminaba por el pasillo, sosteniendo un ramo de rosas blancas, su mirada cayó sobre James Harrington de pie en el altar. Era innegablemente atractivo a pesar de su edad, su cabello oscuro peinado hacia atrás, su mandíbula fuerte definida bajo el traje a medida. Sus ojos azules eran tranquilos e indescifrables mientras se encontraban con los de ella. Las manos de Sophie temblaban mientras se acercaba a él. Las palabras del sacerdote eran un borrón. ¿Aceptas, Sophie Evans, a James Harrington como tu esposo? La boca de Sophie se sentía seca, sus labios temblaban mientras el peso del momento la aplastaba. Miró hacia su tío y su tía, de pie a un lado con expresiones de suficiencia. La habían vendido, habían intercambiado su inocencia y libertad por dinero. Su pecho se contrajo dolorosamente. Lentamente, sus ojos se alzaron hacia el rostro de James. Él la observaba con una intensidad tranquila, su mirada inquebrantable. Su garganta se cerró, y una sola lágrima rodó por su mejilla mientras susurraba, sí, acepto. La mano de James fue gentil al deslizar el anillo en su dedo. Un aplauso resonó entre los invitados, pero Sophie no sintió nada más que un peso que se hundía en su pecho. Cuando James se inclinó para besarla, sus labios rozaron suavemente su mejilla, deteniéndose solo un momento antes de retroceder. El corazón de Sophie latía violentamente, sus palmas sudaban mientras la mano de James descansaba ligeramente en su espalda mientras caminaban juntos por el pasillo. Ahora era la señora James Harrington, la esposa del multimillonario, un título que nunca quiso. La recepción fue un torbellino de sonrisas forzadas y felicitaciones. Sophie se sentó junto a James en la larga mesa, sus manos descansando rígidas en su regazo. James hablaba con los invitados con un encanto effortless, pero Sophie apenas escuchaba una palabra. Sus ojos permanecían bajos, su corazón latía con un temor silencioso mientras se daba cuenta de lo que la esperaba esa noche. Cuando la recepción terminó, James guió a Sophie hacia el coche que los esperaba para llevarlos a su mansión. El trayecto fue silencioso, la tensión entre ellos densa y palpable. La mente de Sophie corría mientras el coche se detenía frente a la gran finca, una mansión extensa rodeada de pilares de mármol y luces brillantes. James la ayudó a salir del coche, su mano cálida contra su cintura, pero el cuerpo de Sophie se tensó ante el contacto. Dentro de la casa, el personal de James los recibió con reverencias educadas antes de desaparecer. El corazón de Sophie latía violentamente mientras James la conducía hacia la gran escalera. Cada paso se sentía más pesado que el anterior. Al llegar al dormitorio principal, James abrió la puerta, y la respiración de Sophie se detuvo. La habitación era lujosa, decorada en tonos de oro y crema, con una enorme cama tamaño king dominando el centro. Sophie se congeló en el umbral, sus ojos grandes llenándose de nuevas lágrimas mientras James entraba y se giraba hacia ella. «Entra», dijo suavemente. La garganta de Sophie se cerró mientras dudaba, su mente gritaba que corriera. Pero la mirada de James se suavizó. «Sophie, no tienes que tener miedo», dijo gentilmente. «No te haré daño». Los labios de Sophie se separaron en shock. No había esperado amabilidad. Lentamente, dio un paso dentro, su corazón latía mientras James cerraba la puerta detrás de ellos.
Y en esa habitación silenciosa, por primera vez desde que sus padres murieron, Sophie comenzó a preguntarse si había más en James Harrington de lo que ella había imaginado. La mañana de la boda de Sophie se sintió como un funeral. La suave luz del sol que se filtraba por las cortinas no hizo nada para aliviar el peso que aplastaba su pecho mientras se sentaba frente al gran tocador en su habitación, observando su reflejo con ojos vacíos. Su piel morena brillaba bajo el cuidadoso toque de la maquilladora, sus ojos grandes y expresivos enmarcados por un delineador aplicado delicadamente y sombra brillante, y sus labios llenos teñidos de un rosa suave. Su largo cabello trenzado había sido peinado en un intrincado recogido, decorado con perlas delicadas que brillaban bajo la luz. Parecía una visión, una novia de una belleza deslumbrante, pero por dentro se sentía como una prisionera caminando hacia su ejecución. Las manos temblorosas de Sophie descansaban en su regazo, aferrando el borde de la bata de seda que cubría su figura esbelta. Su pecho subía y bajaba con respiraciones cortas y llenas de pánico mientras el peso de lo que estaba por suceder se asentaba sobre ella como una niebla sofocante. Horas antes, Margaret había entrado en la habitación con una sonrisa fría y el vestido de novia colgado en su brazo. «Vístete», había ordenado Margaret. «Los invitados llegarán pronto». El corazón de Sophie había latido salvajemente mientras las palabras de su tía se hundían en ella. «Por favor, no me hagas hacer esto», había susurrado, su voz quebrándose. Pero los ojos de Margaret se habían vuelto afilados e implacables. «Ya está hecho, Sophie. No tienes opción». La finalidad de esas palabras había destrozado su esperanza restante, dejándola entumecida mientras la estilista nupcial deslizaba el vestido sobre su cabeza, alisando el delicado encaje y satén en su lugar. Ahora, mientras Sophie estaba sentada en la suite nupcial, sus manos temblando violentamente, su corazón le gritaba que corriera. Pero, ¿a dónde podría ir? No tenía familia, no tenía dinero, ni lugar donde esconderse del poderoso control de su tío y su tía. Un suave golpe en la puerta sacó a Sophie de sus pensamientos en espiral. «Es la hora», llamó una voz femenina desde el otro lado. El corazón de Sophie tartamudeó dolorosamente mientras la puerta se abría, revelando a Robert de pie en el pasillo, vestido con un traje negro impecable. Sus ojos fríos la recorrieron, y por un momento, un destello de aprobación cruzó su rostro. «Te ves aceptable», dijo rígidamente. La garganta de Sophie se cerró mientras se ponía de pie con piernas temblorosas, el peso del vestido pesado contra su cuerpo tembloroso. «Por favor», susurró de nuevo, sus ojos brillando con lágrimas. «Por favor, no me hagas hacer esto». La boca de Robert se curvó en una sonrisa torcida. «No nos hagas pasar vergüenza, Sophie. Nos lo debes». Con eso, se giró y le ofreció su brazo. El corazón de Sophie latía contra su caja torácica mientras deslizaba su brazo a través del suyo con reticencia. Sus rodillas se sentían débiles mientras Robert la guiaba por el pasillo, sus tacones resonando suavemente contra el suelo de mármol pulido. Las grandes puertas de la catedral se alzaban ante ella, custodiadas por imponentes arreglos florales de rosas blancas y lirios. La respiración de Sophie se detuvo dolorosamente mientras las pesadas puertas crujían al abrirse, revelando el vasto santuario lleno de filas de invitados elegantemente vestidos. Sus cabezas se giraron hacia ella al unísono, el murmullo silencioso de las voces cayendo en un silencio atónito mientras Sophie entraba al pasillo. Un suave jadeo recorrió la multitud. Ella sabía lo que estaban viendo, una joven y hermosa novia con ojos grandes y brillantes, su piel morena brillando bajo la suave luz de las velas, su larga cola de vestido arrastrándose detrás de ella como una cascada de seda blanca. La mirada de Sophie se alzó hacia el altar y su estómago se retorció violentamente. James Harrington estaba al final del pasillo, su figura alta y ancha proyectando una presencia poderosa bajo la perfección a medida de su traje negro. Su cabello oscuro estaba peinado hacia atrás desde su rostro esculpido. Sus ojos azules penetrantes se enfocaron intensamente en ella. Era atractivo, no había forma de negarlo.
Pero había un borde innegable en él, una intensidad silenciosa que hacía que la piel de Sophie se erizara de inquietud. No sonrió mientras ella se acercaba. Su expresión permaneció compuesta, sus ojos oscuros y calculadores bajo la tenue iluminación. Los pies de Sophie se sentían como plomo mientras Robert la guiaba por el pasillo, su corazón latiendo tan fuerte que resonaba en sus oídos. Cada paso la acercaba más a lo inevitable. Las lágrimas empañaban su visión mientras la voz solemne del sacerdote se alzaba sobre el silencio de la sala. Queridos, nos hemos reunido hoy aquí. La respiración de Sophie se detuvo dolorosamente mientras llegaba al altar, Robert soltando su mano mientras James extendía la suya. La mano de Sophie temblaba violentamente mientras los dedos largos y cálidos de James se cerraban alrededor de los suyos. Su agarre era sorprendentemente suave, pero no aliviaba el pánico aplastante que inundaba su pecho. ¿Aceptas, Sophie Evans, a James Harrington como tu esposo legítimo? La garganta de Sophie se cerró dolorosamente. Sus labios temblaban mientras las lágrimas corrían por sus mejillas. Di que no, gritaba su mente. Pero la mirada afilada de Robert quemaba desde el otro lado de la sala, su advertencia clara. Las rodillas de Sophie se doblaron bajo el peso del miedo y la impotencia mientras el sacerdote repetía la pregunta. La mirada de James permanecía firme, sus ojos azules observándola intensamente, pero no había presión en su agarre. Finalmente, los labios de Sophie se separaron, y una sola palabra escapó de su boca en un susurro roto: sí, acepto. Un murmullo silencioso se extendió por la sala mientras James deslizaba el anillo de diamantes en su dedo delicado. El corazón de Sophie se retorció dolorosamente mientras la mano de James rozaba la suya. Sus ojos se cerraron mientras la voz del sacerdote se alzaba nuevamente. Ahora puedes besar a la novia. La respiración de Sophie se detuvo mientras la mano de James se movía a su cintura, su toque ligero y cuidadoso. Se inclinó lentamente, y el corazón de Sophie latía salvajemente mientras sus labios rozaban suavemente su mejilla. El contacto apenas estaba ahí, fugaz e inesperadamente tierno, pero dejó un extraño calor a su paso. El aplauso de la multitud sonaba hueco en los oídos de Sophie mientras la mano de James se posaba suavemente en su espalda baja, guiándola hacia la salida. Sus rodillas temblaban mientras salían al aire fresco de la tarde, la suave brisa revolviendo los mechones de cabello que enmarcaban su rostro. Una elegante limusina negra esperaba en la acera. James abrió la puerta para ella, su mirada tranquila e inquebrantable mientras le ofrecía su mano. Sophie dudó, su corazón acelerado por el miedo y la incertidumbre, antes de deslizar su mano en la suya con reticencia. El trayecto a la finca de James fue silencioso, la tensión entre ellos densa y palpable. Sophie se sentó rígidamente a su lado, sus manos entrelazadas fuertemente en su regazo mientras sus ojos se dirigían hacia las luces de la ciudad que pasaban. Su pecho se apretaba dolorosamente mientras la limusina cruzaba las puertas de una finca extensa. La mansión era enorme, brillando bajo el suave resplandor de las luces exteriores. La mano de James descansaba ligeramente en su espalda mientras la guiaba hacia la puerta principal. El estómago de Sophie se contrajo violentamente mientras el mayordomo abría la puerta, guiándolos a través del gran vestíbulo de mármol. La mano de James se deslizó de su cintura mientras llegaban a la escalera. «Es tarde», dijo James en voz baja. «Deberías descansar». La respiración de Sophie tartamudeó. «Yo, no estoy lista», susurró. Los ojos de James se suavizaron mientras asentía. «Lo entiendo». Su mirada sostuvo la de ella por un largo momento antes de que se girara hacia las escaleras. El corazón de Sophie latía dolorosamente mientras James desaparecía por el pasillo, dejándola sola en el eco silencioso de la gran finca. Se hundió en el borde del sofá de cuero, sus manos temblando mientras las lágrimas empañaban su visión. Se había convertido en la esposa de James Harrington, pero en su corazón sentía que lo había perdido todo. Esa noche, el gran dormitorio se sentía frío y sofocante a pesar de su lujosa belleza. La enorme cama con dosel,
cubiertas de suaves sábanas blancas y adornada con cojines de seda bordados, se alzaba como un recordatorio silencioso del matrimonio que Sophie nunca quiso. Sophie se sentó en el borde de la cama, su figura esbelta temblando mientras abrazaba sus rodillas contra su pecho, su respiración corta e irregular. El candelabro dorado arriba proyectaba un brillo cálido sobre la habitación, pero no hacía nada para aliviar el miedo y la confusión que apretaban su pecho. Las paredes de color crema, decoradas con intrincados detalles dorados, se cerraban sobre ella, haciéndola sentir atrapada. Sus manos delicadas aferraban el dobladillo de su camisón de satén, sus nudillos volviéndose blancos mientras las lágrimas corrían silenciosamente por sus mejillas morenas. Sus ojos grandes y expresivos estaban hinchados por el llanto, su cabello bellamente trenzado descansando suavemente contra su espalda mientras sus labios temblorosos se apretaban en un intento desesperado de contener los sollozos que amenazaban con escapar. Su corazón latía dolorosamente en su pecho mientras la gran puerta de caoba crujía al abrirse, el sonido resonando en la habitación silenciosa como una campana de advertencia. La respiración de Sophie se detuvo violentamente mientras James entraba, su figura alta proyectando una silueta imponente contra el suave brillo de las luces del pasillo. Se había quitado la chaqueta del traje, quedando con una camisa blanca impecable con los botones superiores desabrochados, revelando un atisbo de su pecho esculpido. Su cabello oscuro estaba ligeramente despeinado, y sus ojos azules penetrantes se suavizaban al posarse en su forma temblorosa. Todo el cuerpo de Sophie se tensó, su corazón acelerándose salvajemente mientras James cerraba la puerta detrás de él con un suave clic. Se quedó allí por un momento, estudiándola con una expresión indescifrable, antes de caminar lentamente hacia ella. Las manos de Sophie aferraron las sábanas de seda debajo de ella mientras el miedo corría por sus venas. Esto es todo, pensó, su respiración acelerándose. Va a esperar algo. Pero James se detuvo a varios pies de distancia, su mirada tranquila y firme. Se sentó en el borde del sofá frente a la cama, apoyando los codos en las rodillas mientras sus manos se entrelazaban. Por un largo momento, ninguno de los dos habló. Los ojos grandes de Sophie brillaban con miedo e incertidumbre mientras lo observaba con cautela, su respiración aún corta e irregular. Finalmente, la voz profunda y suave de James rompió el silencio tenso. Sophie, dijo gentilmente, su mirada firme y tranquila, sé que no querías esto. La respiración de Sophie se detuvo dolorosamente mientras sus ojos se abrían. Sonaba amable, gentil, no era en absoluto lo que había esperado. Sé que tu tío y tu tía te obligaron a este matrimonio por sus propias razones egoístas, continuó James, sus ojos suavizándose mientras observaba las lágrimas deslizándose por sus mejillas. Sé que estás asustada, y sé que no confías en mí. Los labios de Sophie se separaron, pero no salió ningún sonido. Su corazón se retorció dolorosamente mientras James se inclinaba ligeramente hacia atrás, su mirada penetrante nunca abandonando la de ella. No voy a obligarte a hacer nada que no quieras hacer, dijo suavemente. La respiración de Sophie se estremeció mientras su corazón latía violentamente contra sus costillas. No tienes que fingir estar cómoda conmigo. No estoy esperando nada de ti, Sophie, y ciertamente no te tocaré a menos que tú quieras. Los labios de Sophie temblaron mientras otra lágrima rodaba por su mejilla. Lo miró con incredulidad, intentando entender por qué estaba siendo tan amable. Tú, no quieres, susurró, su voz temblando. La sonrisa de James fue leve pero genuina mientras se ponía de pie y se acercaba a ella, su figura alta elevándose sobre su forma delicada. No, dijo simplemente. Ahora eres mi esposa, pero no estoy aquí para aprovecharme de ti. Quiero que te sientas segura conmigo. El pecho de Sophie se apretó dolorosamente mientras James se inclinaba, apartando una trenza suelta detrás de su oreja. Su toque fue tan suave, tan cuidadoso, como si temiera asustarla. No tienes que agradecerme, susurró. Solo quiero verte sonreír. La garganta de Sophie se cerró dolorosamente. Sus palabras resonaban en su mente, desentrañando todas las suposiciones que había hecho sobre él.
Lentamente, James retrocedió, ofreciéndole una suave sonrisa antes de girarse hacia la gran ventana que daba a los vastos jardines afuera. Sophie se quedó congelada por un momento, su corazón aún acelerado mientras observaba los hombros anchos y la postura relajada de James. Era tan tranquilo, tan controlado. Y sin embargo, había algo debajo de esa fachada cuidadosamente compuesta, una tristeza silenciosa, tal vez incluso soledad. Esa noche, Sophie permaneció despierta en la cama, su mente girando con confusión y un destello de algo nuevo, esperanza. James estaba dormido en el sofá, su brazo descansando casualmente sobre su frente, su respiración profunda y constante. El pecho de Sophie se apretó dolorosamente. No tenía que dormir en el sofá. Tenía todo el derecho de compartir la cama con ella. Después de todo, estaban casados. Pero había elegido darle espacio, dejarla decidir, y esa paciencia silenciosa, esa amabilidad considerada, la confundía más que nada. A la mañana siguiente, Sophie se encontró buscándolo. Vagó por los extensos pasillos de la mansión, su bata de seda fluyendo alrededor de sus tobillos. Encontró a James en el estudio, sentado en el gran escritorio de caoba con papeles esparcidos frente a él. Levantó la vista cuando ella entró, sus ojos azules suavizándose con un calor tranquilo. «Buenos días», dijo, dejando su pluma. Sophie dudó en el umbral, su corazón acelerado. Lentamente, se acercó al escritorio. «James», dijo. Él se puso de pie, sintiendo la vacilación en su voz. «Sí». Sus manos se entrelazaron nerviosamente. «Yo, solo quería decir gracias, por las flores, los regalos, todo». La expresión de James permaneció tranquila, pero un destello de calor entró en sus ojos. «No tienes que agradecerme», dijo gentilmente. Las mejillas de Sophie se sonrojaron mientras bajaba la mirada. «Pero quiero hacerlo», susurró. James dio un paso hacia ella, su mano descansando ligeramente en la curva de su cintura. La respiración de Sophie se detuvo, pero no se apartó. «Sé que no elegiste este matrimonio, Sophie», dijo James en voz baja. «Pero quiero que sepas que estás segura conmigo. No te presionaré por nada que no estés lista para dar». El corazón de Sophie se retorció dolorosamente ante la sinceridad silenciosa en su voz. Lentamente, levantó la mirada para encontrar la suya, sus ojos marrones grandes buscando en su rostro alguna señal de engaño, pero no había ninguna, solo paciencia silenciosa y ternura. El pecho de Sophie subía y bajaba con respiraciones cortas mientras la mano de James permanecía en su cintura. Y luego, cuidadosamente, lentamente, ella apoyó su mano sobre la de él. La mirada de James se oscureció ligeramente, pero no se movió. Los labios de Sophie se separaron mientras su corazón latía violentamente en su pecho. «Yo, creo que estoy empezando a entenderte», susurró. La mano de James se apretó ligeramente en su cintura mientras sus ojos se suavizaban con un calor tranquilo. «Tómate todo el tiempo que necesites», Sophie, susurró. «No voy a ir a ninguna parte». La respiración de Sophie se estremeció mientras James se inclinaba, presionando un suave beso en su frente. Sus ojos se cerraron mientras el calor se extendía por su pecho, desentrañando el nudo apretado de miedo y confusión que había vivido allí por tanto tiempo. Y por primera vez desde que su tío y su tía la obligaron a este matrimonio, Sophie se preguntó si tal vez, solo tal vez, James Harrington no era el multimillonario de corazón frío que había imaginado. Tal vez, solo tal vez, era la única persona que finalmente la haría sentir segura. Esa tarde, el comedor estaba bañado en una suave luz dorada por la araña de cristal que colgaba arriba, el resplandor proyectando delicadas sombras sobre la rica mesa de caoba. Sophie estaba sentada frente a James, sus manos descansando ligeramente en su regazo mientras el leve tintineo de los cubiertos y la porcelana llenaba el aire. La mesa estaba elegantemente puesta con fina porcelana y cubiertos pulidos, el centro de mesa un delicado arreglo de rosas blancas y lirios, sus favoritos. El corazón de Sophie se aceleró ligeramente al pensar que James había recordado un detalle tan pequeño.
Lo observaba en silencio mientras él vertía una copa de vino tinto y la deslizaba hacia ella con su gracia tranquila habitual. Los ojos azules penetrantes de James se posaron en ella, su expresión suave pero atenta mientras decía, no tienes que beberlo si no quieres. Sophie dudó antes de envolver sus dedos esbeltos alrededor del tallo de la copa. Gracias, dijo suavemente. El vino era suave al tocar sus labios, el calor extendiéndose por su pecho. James se inclinó ligeramente hacia atrás, el destello de la luz del fuego de la gran chimenea proyectando una luz dorada sobre las líneas marcadas de su rostro. Su chaqueta de traje estaba colgada casualmente sobre el respaldo de su silla, su camisa blanca impecable desabotonada en el cuello, dándole un aire de confianza effortless. La mirada de Sophie cayó sobre su plato, su corazón latiendo un poco demasiado rápido mientras el silencio entre ellos se extendía cómodamente. Pero entonces la voz de James, baja y profunda, rompió el silencio. Sophie, mencionaste a tus padres una vez antes, ¿me contarías más sobre ellos? Los ojos de Sophie se abrieron ligeramente, su agarre apretándose en la copa. No había esperado que preguntara por algo tan personal. Su tío y su tía nunca habían mostrado el menor interés en su vida antes de que tomaran el control de ella. Pero los ojos de James eran firmes, tranquilos y expectantes, no exigentes, solo invitadores. Lentamente, Sophie dejó la copa, sus dedos rozando el borde de su servilleta. Mis padres, comenzó, su voz suave e insegura. James asintió alentadoramente. La mirada de Sophie se suavizó mientras los recuerdos de su infancia emergían lentamente. Eran amables, cariñosos. Mi padre trabajaba como profesor de historia. Mi madre era pintora. Sus labios se curvaron ligeramente en una sonrisa triste. Ella solía colocar su caballete junto a la ventana donde la luz del sol era más brillante. Yo me sentaba en el suelo a su lado, solo mirándola mezclar colores en la paleta. A veces me dejaba ayudar. La voz de Sophie tembló ligeramente mientras el calor y la tristeza se entrelazaban en su pecho. Solían llevarme al parque todos los domingos. Hacíamos picnics bajo un gran roble. Mi papá contaba historias sobre caballeros y reinas y castillos mágicos mientras mi mamá dibujaba los árboles. Una risa silenciosa escapó de su garganta. Siempre me hacían sentir segura. Su sonrisa vaciló mientras los recuerdos más oscuros regresaban, la noche del accidente, la forma en que la llamada telefónica había destrozado su mundo para siempre. Los ojos de Sophie se oscurecieron, sus manos apretándose en su regazo. Después de que murieron, todo cambió. La mirada de James se agudizó, su mandíbula apretándose ligeramente mientras sus ojos se oscurecían. Tu tío y tu tía, dijo. Sophie tragó con dificultad. Me acogieron, pero no por amor. Me veían como una carga, una obligación financiera. Cuando cumplí 18 años, dejaron claro que necesitaría pagar la deuda de haberme criado. Su respiración se detuvo dolorosamente. Nunca me preguntaron qué quería. Solo les importaba lo que podía darles a cambio. La expresión de James se oscureció peligrosamente, sus ojos azules entrecerrándose con una furia silenciosa. Sophie vio la tensión en sus hombros, la frialdad aguda bajo su exterior de otro modo tranquilo. Pero cuando habló, su voz era controlada y firme. Y te obligaron a este matrimonio, dijo en voz baja. Sophie dudó antes de asentir. Sí. La mano de James se apretó alrededor del tallo de su copa, el borde de su mandíbula tensándose visiblemente, pero en lugar de enojo, Sophie vio algo más detrás de su mirada, una protectividad silenciosa, como si estuviera conteniendo cuidadosamente sus emociones por ella. Lentamente, James dejó su copa y se inclinó hacia adelante, sus codos apoyados en el borde de la mesa. Merecías algo mejor, dijo suavemente. El pecho de Sophie se apretó dolorosamente ante la sinceridad silenciosa en su voz. Bajó la mirada, sus dedos retorciéndose en su regazo. ¿Y tú?, preguntó vacilante. La ceja de James se alzó ligeramente. ¿Y yo? Sophie dudó antes de encontrar su mirada. Has sido amable conmigo,
pero no pareces feliz. La sonrisa de James fue leve y hueca. La felicidad nunca fue una prioridad para mí, dijo. La mirada de Sophie se suavizó. ¿Por qué? Los ojos de James se oscurecieron mientras una sombra cruzaba su rostro. Construí mi imperio desde cero, dijo en voz baja. Mi padre era duro, implacable. Creía que la fuerza era la única forma de sobrevivir en los negocios y en la vida. Me enseñó a suprimir la debilidad, a enfocarme solo en el éxito. La respiración de Sophie se detuvo mientras la mano de James se apretaba ligeramente en la mesa. Pasé años construyendo mi compañía, expandiendo, consolidando poder. Pensé que el éxito llenaría el vacío. Sus labios se curvaron amargamente. No lo hizo. La garganta de Sophie se cerró mientras la vulnerabilidad silenciosa bajo sus palabras se asentaba en su pecho. Lentamente, la mirada de James se suavizó mientras la miraba. Entonces te conocí. El corazón de Sophie se detuvo. James. Su mirada se oscureció. Sé que no elegiste este matrimonio, Sophie, y sé que no tengo derecho a esperar que te preocupes por mí. Dudó, sus ojos oscuros e intensos. Pero tenerte aquí, el corazón de Sophie se hinchó dolorosamente. Lentamente, vacilante, alzó la mano y rozó sus dedos a lo largo de la línea marcada de su mandíbula. La respiración de James se detuvo, su mano apretándose en su cintura. James, su voz era apenas un susurro. Se inclinó más cerca, su nariz rozando la de ella mientras sus labios flotaban a una fracción de los suyos. No voy a ninguna parte, susurró. La respiración de Sophie se estremeció mientras sus labios rozaban débilmente los suyos, un toque fugaz y delicado que envió un temblor por todo su cuerpo. Y en ese momento, Sophie supo que algo había cambiado entre ellos, algo irreversible. Era tarde en la noche cuando Sophie caminaba de la mano con James por la playa iluminada por la luna. El sonido de las olas rompiendo suavemente contra la orilla se mezclaba con el latido rítmico de su corazón. El cielo era de un azul medianoche profundo, salpicado de miles de estrellas brillantes, y la brisa salada rozaba suavemente los rizos sueltos de Sophie, haciéndolos danzar alrededor de sus hombros. Sus pies descalzos se hundían ligeramente en la arena fresca con cada paso, y la mano grande y cálida de James envolvía la suya protectoramente mientras caminaban lado a lado. Su agarre era firme pero gentil, su pulgar rozando tiernamente contra su piel, enviando escalofríos por su espalda. Sophie nunca había imaginado sentirse así, no con James Harrington, el hombre al que una vez temió, el hombre con el que una vez fue obligada a casarse. Pero ahora, todo se sentía diferente. La tensión que una vez había existido entre ellos se había disuelto lentamente, reemplazada por una ternura silenciosa a la que Sophie se encontraba peligrosamente adicta. James había sido nada más que paciente con ella, nunca exigiendo nada, nunca obligándola a dar más de lo que estaba lista para dar. Había sido amable, tan dolorosamente amable, que el corazón de Sophie había comenzado a ablandarse sin que ella se diera cuenta. Los regalos que le dejaba, la forma considerada en que siempre aseguraba su comodidad, la manera en que se mantenía protectoramente a su lado cuando su tía y su tío la visitaban e intentaban manipularla, todo había comenzado a desgastar sus defensas. Y ahora, mientras caminaban por la orilla oscurecida, el sonido de las olas resonando a su alrededor, Sophie se dio cuenta de que su corazón ya no estaba protegido. Miró hacia James, sus ojos trazando las líneas marcadas y atractivas de su perfil. Su cabello oscuro estaba ligeramente despeinado por la brisa marina, y la luz de la luna proyectaba sombras suaves sobre la perfección esculpida de su rostro, su mandíbula fuerte, el leve surco de su ceño, y el azul penetrante de sus ojos que parecían oscurecerse cuando se encontraban con los de ella. La había llevado a esta playa privada, organizando todo para que pudieran tener una noche tranquila solos. Después de la cena, habían caminado hacia el agua, los pies descalzos de Sophie hundiéndose en la arena mojada mientras las olas besaban sus tobillos. Nunca había imaginado sentirse tan a gusto en su presencia, pero James tenía una manera de hacerla sentir segura, querida, como si perteneciera a su lado.
El corazón de Sophie se aceleró mientras James disminuía la velocidad hasta detenerse, su mano tirando suavemente de la suya para hacerla parar. Se giró hacia él, su respiración deteniéndose mientras sus intensos ojos azules se posaban en su rostro con una intensidad silenciosa. La luz de la luna se reflejaba en el agua detrás de él, creando un brillo etéreo que enmarcaba su figura alta y dominante. Su mirada se suavizó mientras su mano se alzaba a su rostro, sus dedos apartando un rizo suelto detrás de su oreja antes de deslizarse para acunar su mejilla. La respiración de Sophie se detuvo mientras el calor de su toque se extendía por su pecho. «Siempre has sido tan paciente conmigo», susurró, su voz apenas audible sobre el sonido de las olas. «Nunca esperé esto. Nunca esperé que fueras tan». Sus palabras se desvanecieron mientras la emoción obstruía su garganta. La mano de James se deslizó hasta su mandíbula, su pulgar trazando gentilmente la curva de su mejilla. Su mirada se oscureció, sus labios separándose ligeramente mientras la observaba con una intensidad silenciosa. «Nunca quise forzarte, Sophie», dijo suavemente. «Quería que me eligieras». El corazón de Sophie tropezó dolorosamente ante sus palabras. Sus ojos se abrieron, su respiración estremeciéndose en su pecho mientras lo miraba fijamente. Sus palabras se asentaron profundamente dentro de ella, atravesando las últimas paredes frágiles que había construido alrededor de su corazón. Lentamente, vacilante, sus manos se alzaron y descansaron contra su pecho. Bajo sus palmas, podía sentir el latido constante de su corazón, fuerte y seguro. La mirada de James se oscureció mientras sus manos se deslizaban hacia arriba, sus yemas rozando la piel expuesta de su clavícula. Su respiración se detuvo, pero no se movió. Simplemente se quedó allí, dejándola tocarlo, dejándola cerrar la distancia entre ellos. Los labios de Sophie se separaron mientras las lágrimas quemaban la parte posterior de sus ojos. «Tú, realmente lo dices en serio, ¿verdad?», susurró. La mandíbula de James se tensó mientras su mano se deslizaba hasta la parte posterior de su cuello, su pulgar rozando la piel sensible detrás de su oreja. «Lo digo en serio», dijo, su voz baja y áspera. «No me importa cuánto tiempo tome. Te esperaré, Sophie. Todo lo que necesites». Una lágrima rodó por la mejilla de Sophie mientras su pecho se hinchaba con calor. Su corazón latía tan fuerte que dolía, y sus manos temblaban contra su pecho. «¿Por qué?», susurró rota. «¿Por qué esperarías por alguien como yo?». La mirada de James se suavizó mientras su mano se deslizaba por su espalda, su toque protector pero reverente. «Porque lo eres todo para mí», dijo simplemente. «Desde el momento en que me casé contigo. Desde el momento en que te vi de pie en el altar, asustada y temblando, lo supe. Supe que quería protegerte, quererte, ser el hombre que mereces». La respiración de Sophie se detuvo mientras sus dedos se aferraban a su camisa. Su visión se nubló con lágrimas, y un suave sollozo escapó de su garganta. «No merezco eso». La mano de James se apretó en su cintura mientras la acercaba más, su frente descansando contra la de ella. «Sí, lo mereces», susurró ferozmente. «Mereces todo, Sophie. Mereces ser amada, completamente». La respiración de Sophie tembló mientras la nariz de James rozaba la suya. Sus labios se separaron mientras el calor de su aliento rozaba su boca. Sus manos se deslizaron hasta su cuello, sus dedos entrelazándose en su cabello oscuro mientras su pecho subía y bajaba en ondas irregulares. Los labios de James flotaban a un suspiro de los suyos, sus ojos azules ardiendo con una vulnerabilidad cruda. «James», susurró. Su pulgar trazó su labio nuevamente antes de que su mano se deslizara hasta la parte posterior de su cuello. «Quiero que me quieras, Sophie», susurró. «Pero solo cuando estés lista». El corazón de Sophie dolía dolorosamente mientras sus manos se apretaban en su cabello. Sus labios temblaban mientras susurraba, «Creo que ya estoy ahí». La respiración de James se detuvo, sus ojos abriéndose ligeramente antes de oscurecerse con una intensidad silenciosa. Su mano se deslizó por su espalda,
presionando su cuerpo completamente contra el suyo mientras sus labios rozaban delicadamente los suyos, un toque fugaz y tentativo que envió un escalofrío por la columna de Sophie. Su respiración se detuvo, y sin pensarlo, se inclinó hacia él, sus labios separándose bajo los suyos. Los brazos de James la envolvieron mientras su boca reclamaba la suya en un beso lento y persistente. Sus labios eran suaves y cálidos, persuadiendo los suyos a abrirse mientras su mano acunaba la parte posterior de su cabeza. Sophie se fundió en su abrazo, sus brazos apretándose alrededor de su cuello mientras el calor giraba por sus venas. Cuando James finalmente se apartó, su frente presionada contra la de ella, su respiración era entrecortada. El pecho de Sophie subía mientras sus ojos se abrían, encontrándose con su mirada intensa. El pulgar de James rozó sus labios hinchados mientras una leve sonrisa curvaba su boca. «Te amo, Sophie», susurró. El corazón de Sophie tropezó dolorosamente en su pecho. Sus manos se deslizaron hasta su pecho mientras sus labios se separaban, su respiración temblando. «Yo, creo que también te amo», susurró. La sonrisa de James se amplió mientras la traía de nuevo a sus brazos, sus labios rozando su frente. «Iremos a tu ritmo», susurró. «Pero, Sophie, eres mía, y nunca te dejaré ir». El corazón de Sophie se hinchó dolorosamente mientras sus brazos se apretaban alrededor de su cuello. Enterró su rostro contra su pecho, inhalando el ritmo constante de su corazón mientras el sonido del océano los rodeaba. Y por primera vez en mucho tiempo, supo que estaba exactamente donde debía estar. Era tarde en la noche cuando Sophie estaba frente a la puerta del dormitorio de James, su corazón latiendo tan fuerte que sentía que podría romperse en su pecho. Sus dedos esbeltos temblaban mientras rozaban la suave tela de su camisón de seda, el delicado material aferrándose a las suaves curvas de su cuerpo. El pasillo estaba débilmente iluminado, el suave brillo de la luz de la luna filtrándose por las grandes ventanas proyectando rayas pálidas en el suelo de mármol frío. Sophie tomó una respiración temblorosa, sus pies descalzos presionando contra la superficie helada debajo de ella mientras reunía el coraje para alzar la mano hacia la manija de la puerta. Su pulso latía salvajemente en sus oídos mientras sus yemas rozaban el mango. Durante semanas, había sentido que se estaba enamorando de James, su corazón protegido lentamente desentrañándose bajo el calor constante de su afecto. Él nunca la había presionado, nunca había pedido más de lo que ella estaba dispuesta a dar. Pero su paciencia y ternura silenciosa habían despertado algo profundo dentro de ella, algo que la asustaba tanto como la emocionaba. Había pasado innumerables noches despierta, su corazón anhelando una necesidad que no podía nombrar del todo, su cuerpo deseando el calor de su toque incluso mientras su mente dudaba en cruzar esa frontera invisible. Pero esa noche era diferente. Esa noche, Sophie sabía lo que quería. No podía seguir luchando contra ello. Con una respiración temblorosa, empujó la puerta y entró. La habitación estaba débilmente iluminada por el suave parpadeo de la chimenea, la luz dorada danzando en las paredes de caoba oscura y la gran cama perfectamente hecha. James estaba sentado en el borde de la cama, vestido con una camisa blanca suelta y pantalones de pijama oscuros, su cabello ligeramente despeinado por el sueño. Su cabeza se alzó en el momento en que Sophie entró, sus ojos azules agudos abriéndose con tranquila sorpresa mientras tomaba la vista de ella de pie en el umbral. Las mejillas de Sophie se sonrojaron bajo su intensa mirada, pero no retrocedió. Su figura esbelta temblaba mientras cerraba la puerta detrás de ella y daba un paso tentativo hacia adelante, su camisón de seda ondeando contra sus muslos con cada respiración que tomaba. Sophie, la voz profunda de James era áspera por el sueño y la confusión mientras se enderezaba, su ceño frunciéndose. Sophie tragó con dificultad, sus labios separándose mientras se forzaba a encontrar su mirada. «Ya no tengo miedo», susurró, su voz apenas audible sobre el crujido del fuego. Su corazón latía dolorosamente mientras los ojos de James se oscurecían, los músculos de su mandíbula tensándose mientras su mirada recorría su figura delicada.
Las manos de Sophie temblaban a sus costados mientras daba otro paso hacia él, sus pies descalzos silenciosos contra la alfombra mullida. Te quiero, dijo suavemente, su voz espesa por la vulnerabilidad y el anhelo silencioso. La respiración de James se detuvo visiblemente. Sus manos aferraron el borde del colchón mientras la observaba acercarse. Su mirada penetrante se nubló con una mezcla de vacilación y deseo. Sophie, su voz era baja y tensa, su cuerpo rígido como si se estuviera conteniendo. El corazón de Sophie latía tan fuerte que dolía, pero no se detuvo. Lentamente, vacilante, se arrodilló ante él en la cama, sus manos delicadas descansando ligeramente en sus rodillas mientras se inclinaba más cerca. Te quiero, repitió, su voz temblando mientras sus dedos se deslizaban sobre la tela de sus pantalones. No porque sienta que tengo que hacerlo, sino porque quiero esto. Te quiero. Los ojos de James ardían en los suyos, sus manos temblando mientras se alzaban hacia su rostro. Sus dedos rozaron sus mejillas como si temiera que pudiera desvanecerse, su pulgar trazando la curva de su mandíbula con exquisita ternura. ¿Estás segura?, preguntó, su voz ronca. Los ojos de Sophie se suavizaron mientras su mano se alzó para cubrir la suya. Sí, susurró. Estoy segura. La respiración de James se detuvo. Sus manos se deslizaron hasta la parte posterior de su cuello mientras su mirada se oscurecía con una intensidad silenciosa. Lentamente, vacilante, se inclinó, sus labios rozando los suyos en un toque ligero como una pluma que envió un escalofrío por la columna de Sophie. Su respiración se detuvo, y sin pensarlo, se inclinó hacia él, sus labios separándose bajo los suyos. La mano de James se apretó en la parte posterior de su cuello mientras su boca se movía sobre la suya, suave y persuasiva al principio, luego profundizando con un hambre silenciosa. Las manos de Sophie se deslizaron por su pecho, sus dedos aferrándose a la fina tela de su camisa mientras el calor florecía en su pecho. Las manos de James se deslizaron hasta su cintura, su toque reverente mientras la atraía a su regazo. Sophie jadeó suavemente mientras sus piernas se abrían a ambos lados de sus muslos, su camisón subiendo por sus caderas. La respiración de James era entrecortada contra su boca mientras sus manos se deslizaban por su espalda, sus dedos rozando la suavidad de su piel desnuda. Su boca dejó la suya solo el tiempo suficiente para susurrar su nombre. Sophie, su nombre era una oración en sus labios mientras su boca encontraba la curva de su cuello, sus dientes rozando su piel con delicada reverencia. Los ojos de Sophie se cerraron mientras su cabeza se inclinaba hacia atrás, un suave gemido escapando de sus labios mientras las manos de James se deslizaban bajo los finos tirantes de su camisón y los empujaban lentamente por sus hombros. Su boca trazó un camino ardiente por su garganta, sus manos temblando ligeramente mientras exploraban la suavidad de su piel desnuda. Las manos de Sophie se deslizaron en su cabello, sus dedos aferrándose a los mechones gruesos mientras el calor giraba bajo en su estómago. James, su nombre se rompió en un jadeo sin aliento mientras sus labios regresaban a los suyos, reclamando su boca en un beso profundo y abrasador que la dejó sin aliento. Los brazos de James la envolvieron, levantándola fácilmente mientras se giraba y la acostaba suavemente contra las almohadas. Su mirada se oscureció mientras flotaba sobre ella, su mano acunando su mejilla mientras su pulgar rozaba su piel sonrojada. Pararé si quieres que lo haga, dijo suavemente, sus ojos azules ardiendo con una intensidad silenciosa. Las manos de Sophie se alzaron a su rostro, su pulgar rozando la curva de su pómulo. No pares, susurró. Por favor. La respiración de James se estremeció mientras sus labios capturaban los suyos una vez más, su cuerpo presionándose contra el suyo en un calor lento y delicioso. Los brazos de Sophie se deslizaron alrededor de su espalda, sus piernas envolviéndose alrededor de su cintura mientras su beso se profundizaba. La seda de su camisón se deslizaba sobre su piel mientras las manos de James exploraban su cuerpo con exquisita ternura, su toque reverente y lleno de adoración silenciosa. El corazón de Sophie latía mientras la boca de James trazaba un camino ardiente por su clavícula, sus manos deslizándose bajo el fino material de su camisón y despegándolo lentamente de su cuerpo.
Su respiración se detuvo mientras el aire fresco besaba su piel desnuda, pero las manos de James estaban allí, calentándola, calmándola. «Eres tan hermosa», susurró contra su piel. Los ojos de Sophie se llenaron de lágrimas mientras las manos de James acunaban su rostro, su mirada ardiendo con una intensidad silenciosa. Sus labios rozaron los suyos mientras susurraba, «Te amo, Sophie. Siempre te he amado». El corazón de Sophie se hinchó dolorosamente mientras sus manos se deslizaban por su espalda, sus labios separándose bajo los suyos en un suave jadeo tembloroso. «También te amo», susurró. La respiración de James se detuvo, y luego su boca estaba nuevamente sobre la suya, sus manos temblando ligeramente mientras reclamaba su cuerpo con reverente ternura. Su noche fue lenta y llena de pasión silenciosa, las manos de James adorando su cuerpo con el cuidado de un hombre que había esperado toda su vida por este momento. Y cuando Sophie finalmente colapsó contra su pecho, su respiración entrecortada y su corazón latiendo, los brazos de James la envolvieron fuertemente, sosteniéndola como si nunca tuviera la intención de dejarla ir. La cabeza de Sophie descansaba contra su pecho mientras su latido resonaba bajo su oído. «Eres mía, Sophie», susurró James, sus labios presionando un suave beso en su cabello. «Para siempre». Sophie sonrió suavemente mientras el sueño comenzaba a tirar de sus párpados. «Para siempre», susurró. Y mientras los brazos de James se apretaban a su alrededor, Sophie supo que finalmente había encontrado su lugar. La luz del sol de la mañana se filtraba suavemente por las cortinas blancas translúcidas, proyectando delicados patrones de luz dorada en el amplio dormitorio. James yacía de lado, su cabeza apoyada en una mano mientras su mirada se detenía en el rostro dormido de Sophie. Su otro brazo estaba envuelto protectoramente alrededor de su cintura, su figura cálida y delicada acurrucada contra su pecho desnudo bajo las suaves sábanas blancas. Sus largas pestañas oscuras revoloteaban contra sus mejillas, su respiración suave y uniforme, su pecho subiendo y bajando en un ritmo tranquilo que calmaba algo profundo dentro del alma de James. Sus dedos apartaron un mechón suelto de su cabello marrón dorado de su rostro, la textura suave deslizándose por sus yemas como seda. Incluso dormida, Sophie parecía deslumbrante, sus labios ligeramente separados, sus mejillas débilmente sonrojadas por el calor de su noche compartida. El corazón de James se apretó dolorosamente mientras la estudiaba, abrumado por la belleza silenciosa de este momento. Durante tanto tiempo, había protegido su corazón, convencido de que el amor era peligroso, una debilidad que no podía permitirse. Claro, Sophie lo había desentrañado pedazo por pedazo, su fuerza silenciosa y su alma gentil suavizando lentamente las paredes que había construido a su alrededor durante años. La noche anterior había cambiado todo. La noche anterior no solo había sellado su deseo por ella, había cimentado su amor por ella, un amor tan profundo y consumidor que sabía que nunca podría volver a ser el hombre que había sido antes. No podía imaginar su vida sin ella nunca más. Ella se movió ligeramente bajo su brazo, su cuerpo suave acercándose más a él mientras su ceño se fruncía débilmente en el sueño. La mirada de James se suavizó mientras se inclinaba, sus labios rozando su frente en un beso ligero como una pluma. Los ojos de Sophie se abrieron lentamente, nublados por el sueño. Y cuando su mirada encontró la suya, una suave sonrisa curvó sus labios. «Buenos días», susurró, su voz aún áspera por el sueño. James sonrió, su mano deslizándose por su espalda para rozar suavemente su cabello. «Buenos días, hermosa», murmuró, su pulgar trazando la curva de su mejilla. Las mejillas de Sophie se sonrojaron débilmente mientras lo miraba, su mano deslizándose por su pecho, sus dedos rozando los músculos duros bajo su piel suave. «¿Me estás mirando?», bromeó suavemente, sus ojos brillando con un calor tranquilo. Los labios de James se curvaron mientras se inclinaba, su boca rozando la suya en un beso breve pero tierno. «No puedo evitarlo», susurró contra sus labios. «Eres demasiado hermosa». El corazón de Sophie latía dolorosamente bajo sus costillas ante la reverencia silenciosa en su voz.
Lentamente, su mano se deslizó hasta su rostro, sus dedos trazando la línea marcada de su mandíbula, su pulgar rozando la curva de su labio inferior. James susurró, su voz temblando ligeramente. Su mirada se oscureció mientras su mano se deslizaba por su cintura, su pulgar rozando la piel desnuda justo debajo de la curva de sus costillas. ¿Qué es?, preguntó suavemente. Los ojos de Sophie se llenaron de emoción silenciosa mientras su mano acunaba su mejilla, su pulgar acariciando suavemente el rastrojo áspero a lo largo de su mandíbula. «Te amo», dijo, su voz apenas por encima de un susurro. Una respiración aguda escapó de los labios de James mientras sus ojos se abrían ligeramente. Su mano se apretó contra su cintura mientras su otra mano se alzó para acunar su rostro. «Sophie», susurró, su voz quebrándose ligeramente. La mano de Sophie se deslizó en su cabello mientras se inclinaba más cerca, sus labios rozando su boca. «Te amo», James repitió, su voz más fuerte esta vez. «No me importa cómo empezamos. No me importa lo que piensen los demás. Te amo». La respiración de James se detuvo mientras su frente se presionaba contra la suya, su mano temblando mientras se deslizaba hasta la nuca de su cuello. «Te he amado desde el día en que te vi», susurró, su voz cruda por la vulnerabilidad silenciosa. Los labios de Sophie se separaron mientras su boca reclamaba la suya en un beso profundo y tierno. Sus manos se deslizaron en su cabello mientras su pulgar rozaba su mandíbula, su cuerpo presionándose suavemente contra el suyo mientras sus brazos se enrollaban alrededor de su cuello. Las sábanas susurraban suavemente debajo de ellos mientras la boca de James se movía sobre la suya, lenta y reverente, como si estuviera saboreando la sensación de sus labios bajo los suyos. Sophie se fundió en él, su corazón latiendo salvajemente en su pecho mientras el calor inundaba sus venas. Cuando James finalmente se apartó, su respiración temblorosa, sus ojos estaban brillantes con emoción silenciosa. «No sabía que era posible sentirme así», dijo suavemente, sus dedos rozando su mejilla. «Pero tú me haces querer ser mejor. Me haces creer en el amor otra vez». El corazón de Sophie se hinchó dolorosamente mientras su mano se deslizaba por su pecho. «No tienes que ser perfecto para que te ame», susurró Sophie. «Ya eres todo lo que siempre he querido». La respiración de James se detuvo mientras sus manos se deslizaban por su espalda, atrayéndola más cerca hasta que no quedaba espacio entre ellos. «Cásate conmigo», susurró, su voz ronca. La respiración de Sophie se detuvo mientras sus ojos se abrían. «¿Qué?». La mirada de James se oscureció mientras su pulgar trazaba la curva de su labio inferior. «Cásate conmigo», Sophie repitió. «¿Se mía para siempre?». El corazón de Sophie latía tan fuerte que dolía mientras las lágrimas llenaban sus ojos. «James». Sonrió débilmente, su frente presionada contra la de ella. «No tienes que responder ahora», susurró. «Pero necesito que sepas, no te dejaré ir. Nunca». Los labios de Sophie temblaron mientras sus manos se deslizaban por sus hombros. «Sí», susurró, su voz temblando. La respiración de James se detuvo. «Sí». La sonrisa de Sophie se amplió mientras las lágrimas rodaban por sus mejillas. «Sí», repitió. Los brazos de James se apretaron a su alrededor mientras su boca reclamaba la suya en un beso profundo y abrasador. Los brazos de Sophie se envolvieron alrededor de su cuello mientras él la hacía rodar debajo de él, sus manos deslizándose por sus costados mientras el calor y la reverencia silenciosa llenaban el espacio entre ellos. La boca de James rozó la suya mientras susurraba: «Eres mía, Sophie, para siempre». Sophie sonrió mientras sus manos se deslizaban en su cabello. «Para siempre», susurró. Y desde ese día, fueron inseparables. James colmaba a Sophie de afecto silencioso, asegurándose siempre de que estuviera cómoda y feliz. La llevaba a vacaciones románticas en islas privadas donde observaban la puesta de sol sobre el agua, sus manos entrelazadas. James la despertaba con suaves besos cada mañana, sus brazos envolviéndola mientras susurraba: «Te amo». El corazón de Sophie se ablandaba más cada día mientras la devoción silenciosa de James se profundizaba.
Él la sorprendía con flores frescas, dejándolas en su mesita de noche con una nota que siempre decía, tuyo para siempre. Los días de Sophie estaban llenos de risas e intimidad silenciosa, y sus noches estaban llenas del toque reverente de James y susurros de declaraciones de amor. Cuando su tía y su tío intentaban contactarla, James les decía con calma que Sophie le pertenecía ahora y que la protegería de cualquiera que intentara herirla. El corazón de Sophie se hinchaba de gratitud silenciosa mientras se daba cuenta de que James no solo le había dado amor, le había dado seguridad, protección y un futuro que nunca soñó posible. Pasaron meses en una felicidad silenciosa, su vínculo creciendo más profundo con cada día que pasaba. Y cuando James finalmente deslizó un anillo de diamantes en el dedo de Sophie bajo el pálido resplandor de una puesta de sol en la playa, Sophie sonrió a través de sus lágrimas mientras susurraba, para siempre. Y mientras James la besaba, sus brazos envolviéndola fuertemente por la cintura, Sophie sabía con absoluta certeza que esto era solo el comienzo de su para siempre. Era una fresca tarde de otoño cuando Sophie se encontró sentada en el gran salón de las oficinas centrales de la compañía de James, los extensos suelos de mármol brillando bajo el suave resplandor de las lámparas doradas. La sala estaba llena de periodistas, socios comerciales e inversionistas de alto perfil, todos vestidos con trajes impecables y vestidos elegantes, su atención fija en la plataforma elevada al frente de la sala donde estaba James. Sophie estaba sentada en la primera fila, sus manos descansando nerviosamente en su regazo mientras su corazón latía salvajemente contra su pecho. James estaba tranquilo, compuesto como siempre, vestido con un traje de carbón a medida que abrazaba perfectamente su figura poderosa. Su cabello oscuro estaba peinado cuidadosamente, y sus ojos azules agudos escaneaban la multitud con tranquila confianza. Sophie no sabía por qué le había pedido que viniera hoy. Solo había dicho, hay algo que necesito que veas. Pero la intensidad en su mirada cuando había pronunciado esas palabras había hecho que su respiración se detuviera. Ahora, mientras lo veía de pie frente al podio, la anticipación en la sala creciendo más densa con cada segundo que pasaba, Sophie sintió que sus palmas se humedecían. La mano de James se apretó en el borde del podio mientras se inclinaba ligeramente hacia adelante, su mirada atravesando la multitud hasta posarse en ella. Sus ojos se suavizaron mientras sonreía débilmente. Gracias a todos por venir hoy, comenzó James, su voz suave y controlada. Como todos saben, esta compañía ha sido mi vida durante los últimos 15 años. La construí desde cero, derramé mi sangre, sudor y lágrimas en cada trato, cada decisión. Y sin embargo, siempre sentí que faltaba algo. El éxito sin propósito no significa nada. El poder sin amor está vacío. La respiración de Sophie se detuvo mientras la mirada de James permanecía fija en ella. La multitud estaba completamente silenciosa ahora, pendiente de cada palabra. Los ojos de James se oscurecieron con emoción silenciosa mientras sus manos se deslizaban en los bolsillos de su pantalón. Recientemente, me di cuenta de que mi vida estaba incompleta porque me faltaba lo único que realmente importaba, amor, confianza, una razón para despertar cada mañana y querer ser mejor. Y encontré esa razón cuando Sophie entró en mi vida. Los ojos de Sophie se abrieron mientras susurros recorrían la multitud. Su pecho se apretó dolorosamente mientras la mirada de James se suavizaba aún más, la emoción en su expresión haciendo temblar su respiración. No merecía su amor al principio, continuó James, su voz volviéndose más baja. Me casé con ella bajo circunstancias complicadas. Nunca esperé que me amara. Ciertamente nunca esperé amarla. Pero Sophie, ella me cambió. Su fuerza, su bondad, su coraje silencioso, me hicieron darme cuenta de que todo lo que pensé que sabía sobre la vida y el amor estaba equivocado. Las manos de Sophie volaron a su boca mientras las lágrimas quemaban las esquinas de sus ojos. La mirada de James nunca vaciló de la suya mientras continuaba. Y porque ella me ha dado el mayor regalo que he conocido, su amor, quiero darle todo a cambio. Metió la mano en el bolsillo interior de su chaqueta de traje y sacó un elegante sobre negro. La sala quedó completamente inmóvil mientras James lo sostenía en alto.
Dentro de este sobre está la documentación oficial que transfiere la propiedad total de cada compañía bajo mi nombre, cada propiedad que poseo, y cada activo en mi posesión, a Sophie. Jadeos estallaron en la multitud. Los ojos de Sophie se abrieron en shock mientras la respiración abandonaba sus pulmones en una exhalación aguda. Sus manos temblaban mientras negaba con la cabeza. James. La mirada de James se oscureció mientras bajaba de la plataforma, el sonido de sus zapatos pulidos resonando en el suelo de mármol mientras se acercaba a ella. Sophie se puso de pie con piernas temblorosas mientras él se detenía directamente frente a ella, sus ojos azules penetrantes quemándose en los suyos. Tomó sus manos suavemente, su pulgar rozando sus dedos temblorosos. Sé lo que estás pensando, susurró James, su mirada suavizándose. Y no, esto no se trata de dinero. No se trata de poder. Se trata de confianza. Los labios de Sophie temblaron mientras las lágrimas nublaban su visión. James, no puedes. Esto es demasiado. No, la interrumpió gentilmente. Su mano se deslizó para acunar su mejilla mientras su pulgar limpiaba la lágrima que rodaba por su rostro. Me diste tu corazón cuando no lo merecía. Me enseñaste cómo amar, cómo confiar. Me hiciste un hombre mejor. Y ahora, quiero que sepas que tienes todo de mí, mi corazón, mi alma, todo lo que tengo. Ahora te pertenece. La respiración de Sophie se estremeció mientras la frente de James se presionaba suavemente contra la suya. Esto no se trata de riqueza, Sophie, susurró. Se trata de darte el poder de irte si alguna vez quieres. Se trata de mostrarte que te amo lo suficiente como para dejarte ir si lo necesitas. El corazón de Sophie se rompió ante la vulnerabilidad silenciosa en su voz. Sus manos se deslizaron por su pecho, sus dedos temblando mientras se aferraban a la suave tela de su traje. No quiero irme, susurró rota. Los ojos de James se oscurecieron mientras su mano acunaba la parte posterior de su cuello. Entonces quédate, respiró. Quédate conmigo, Sophie. Los labios de Sophie se separaron mientras su boca reclamaba la suya en un beso profundo y tierno. La multitud se desvaneció mientras los brazos de James se envolvían fuertemente a su alrededor, su cuerpo presionándose cerca mientras Sophie se fundía en su calor. Cuando finalmente se separaron, la respiración de Sophie temblaba mientras su mano se deslizaba para enmarcar su rostro. No tenías que darme todo para probar que me amas, susurró. Ya lo sabía. Los labios de James se curvaron débilmente mientras sus manos se deslizaban por su espalda. Lo sé, murmuró. Pero quería dártelo todo de todos modos. El corazón de Sophie se hinchó dolorosamente mientras sus brazos se enrollaban alrededor de su cuello. Te amo, James, susurró. La respiración de James se detuvo mientras sus ojos se suavizaban. Dilo otra vez, respiró. Sophie sonrió mientras sus manos se deslizaban en su cabello. Te amo, repitió. Te amo tanto. La boca de James reclamó la suya nuevamente, sus manos deslizándose bajo su cintura mientras la levantaba sin esfuerzo en sus brazos. La multitud estalló en aplausos, pero Sophie apenas lo escuchó. Todo lo que podía escuchar era el sonido del latido de James bajo su oído, constante y fuerte. Todo lo que podía sentir era la fuerza silenciosa de sus brazos a su alrededor. Y mientras James la llevaba fuera de la sala, sus labios rozando su sien mientras susurraba, para siempre, Sophie sabía con absoluta certeza que finalmente había encontrado su hogar. Era una cálida tarde de verano cuando Sophie estaba recostada en la cama de hospital, su pecho subiendo y bajando en una tranquila agotamiento mientras el suave resplandor del sol de la tarde se filtraba por las cortinas blancas translúcidas. El olor estéril de la habitación del hospital se suavizaba por los delicados arreglos florales que James había insistido en hacer llegar a su habitación ese mismo día, su fragancia fresca y sutil persistiendo en el aire. El corazón de Sophie aún latía por la intensidad de las últimas horas, pero el agotamiento era eclipsado por la abrumadora ola de amor y calor que la inundaba mientras observaba a James acunando a su hijo recién nacido en sus brazos. Estaba sentado junto a su cama, su cabello oscuro ligeramente despeinado,
Los primeros botones de su camisa blanca impecable desabrochados como si se hubiera vestido apresuradamente en su urgencia por estar a su lado. Sus hombros anchos estaban tensos, y sin embargo, su expresión era suave, increíblemente suave, mientras miraba al frágil bulto en sus brazos. Su pequeño hijo estaba envuelto cómodamente en una manta azul pálida, sus diminutas facciones apenas visibles bajo el borde de la suave tela. La gran mano de James empequeñecía el delicado cuerpo del bebé mientras lo sostenía con tal precisión cuidadosa, como si temiera que el menor movimiento rompiera el milagro precioso que ahora tenía. Los ojos de Sophie ardían con lágrimas mientras veía a James bajar la cabeza, rozando sus labios contra el suave plumón del cabello de su hijo. «Es perfecto», susurró James, su voz espesa por la emoción. «Tan perfecto». Sophie sonrió, su corazón hinchándose dolorosamente en su pecho. «Se parece a ti», susurró, su voz suave y tierna. La mirada de James se alzó, sus ojos azules oscuros brillando con humedad mientras se giraba hacia ella. Una sonrisa tranquila y temblorosa tiró de sus labios. «No», dijo suavemente, negando con la cabeza. «Tiene tu boca, tu delicada nariz, y ya tiene tu corazón». La garganta de Sophie se cerró mientras la mano de James rozaba la curva de la mejilla de su hijo con infinita ternura. «Es nuestro», susurró James. «Nuestro hijo». La respiración de Sophie se detuvo mientras sentía el peso de su hijo descansando contra su pecho, su calor filtrándose en su piel mientras su pequeña boca se abría y cerraba con respiraciones silenciosas. Sus labios temblaron mientras rozaba un suave beso en su frente, su corazón apretándose con una feroz ola de protección y devoción. La mano de James se deslizó bajo la suya, estabilizando su agarre en su hijo. Su pulgar rozó la parte posterior de su mano mientras se inclinaba más cerca, su aliento rozando su sien mientras susurraba, «Me has dado más de lo que nunca soñé». El corazón de Sophie se hinchó dolorosamente mientras sus ojos se alzaban hacia los suyos. Las lágrimas brillaban bajo sus pestañas mientras la mirada de James se oscurecía con emoción silenciosa. «Nunca pensé», la voz de James vaciló, su mandíbula apretándose mientras tragaba con dificultad. «Nunca pensé que merecería esto, a ti, a él». Los labios de Sophie se separaron mientras la mano de James se deslizaba bajo su barbilla, inclinando su rostro hacia el suyo. Su pulgar rozó la curva de su mandíbula con reverencia silenciosa. «Cambiaste todo para mí», susurró James. «Me hiciste creer en el amor otra vez. Me hiciste completo». La respiración de Sophie se detuvo mientras la boca de James rozaba suavemente la suya. Sus labios temblaban contra los suyos mientras su mano acunaba la parte posterior de su cuello. «Gracias», susurró James roto. «Por darme una familia. Por darme todo». El pecho de Sophie se apretó dolorosamente mientras sus brazos se apretaban alrededor de su hijo. «Tú también me has dado todo», susurró. «Tu amor, tu corazón, no estaría aquí sin ti, James». La respiración de James se detuvo mientras su frente se presionaba contra la suya. «Eres mi todo», murmuró. Los labios de Sophie temblaron mientras la mano de James se deslizaba por la curva de su mejilla. «Te amo, Sophie», dijo. Sophie sonrió suavemente mientras su mano se enrollaba alrededor de su muñeca. «Yo también te amo». Los ojos de James se suavizaron mientras su mano se deslizaba por la espalda de su bebé. Su hijo se movió ligeramente, un suave gemido escapando de sus labios mientras la mano de James calmaba su pequeño cuerpo. El corazón de Sophie se derritió ante la tierna vista de James sosteniendo a su hijo tan cuidadosamente, sus instintos protectores ya tan profundamente arraigados. «Va a ser fuerte», dijo James suavemente, su mirada oscureciéndose con orgullo silencioso. «Igual que tú». Sophie sonrió mientras su mano rozaba el suave plumón del cabello de su bebé. «Y va a tener tu corazón», susurró. Los ojos de James se suavizaron mientras su brazo se enrollaba alrededor de los hombros de Sophie, atrayéndola más cerca mientras su bebé se acurrucaba entre ellos. El zumbido silencioso de los monitores del hospital se desvanecía en el fondo mientras la mano de James se deslizaba bajo su barbilla, sus labios presionándose suavemente contra su frente.
Ahora somos una familia, susurró James. El corazón de Sophie se hinchó dolorosamente mientras su cabeza descansaba contra su hombro. Sí, respiró. Una familia. Los labios de James se curvaron débilmente mientras su mano se deslizaba por la parte posterior de su cabeza, sus dedos tejiéndose suavemente en su cabello. Prometo que los protegeré a ambos, susurró. Les daré todo lo que necesiten, todo lo que quieran, siempre. Los ojos de Sophie ardían con lágrimas mientras sus dedos se aferraban a la tela de su camisa. Ya lo has hecho, susurró. Ya nos has dado todo. La mano de James se deslizó por su espalda mientras sus labios rozaban suavemente su sien. Y pasaré el resto de mi vida asegurándome de que lo sepas, susurró. El corazón de Sophie se derritió mientras la mirada de James se dirigía hacia su bebé. La diminuta mano de su hijo se enrolló instintivamente alrededor del dedo de James, y la respiración de James tembló mientras besaba la parte superior de la cabeza de su hijo. Eres mi mayor regalo, susurró James. Ambos lo son. El corazón de Sophie latía mientras la mirada de James se alzaba hacia la suya, oscura y tierna con intensidad silenciosa. Te amo, Sophie, dijo suavemente. La sonrisa de Sophie tembló mientras su mano se deslizaba por su mejilla. Yo también te amo, susurró. Los ojos de James se suavizaron mientras se inclinaba, presionando su boca contra la suya en un beso profundo y persistente. El sonido de la suave respiración de su bebé llenaba la habitación mientras el brazo de James se enrollaba protectoramente alrededor de la cintura de Sophie. Y mientras Sophie apoyaba su cabeza contra su hombro, su hijo acurrucado pacíficamente entre ellos, supo con certeza silenciosa que este era el comienzo de una vida llena de amor, devoción y alegría tranquila.